Mes chers compatriotes, bonjour. La Banque Africaine de Développement inn vinn dir nou azordi ki li pa pou donn l'ICAC sa rapor ki li ena an so posesion lor koripsion e bribe ki'nn pase dan Moris. E la Banque Africaine de Développement inn osi refiz donn gouvernman Moris le rapor ki montre ki finn ena bann bribe ki'nn peye. E larezon, se sinp, se parski la Banque Africaine de Développement nepli fer konfians, ke se swa le gouvernman aktiel ou mem l'ICAC. Bann dimoun poz mwa kestion, me ki kapav fer? Alor, legalman, mo kapav dir ou ki mo panse, mwa, ki se selman le direkter de pourswit piblik, le biro di DPP a Moris, ki kapav demann enn kopi de sa rapor la a Banque Africaine de Développement, parski finn koz bann zafer koripsion, de bribery, ki bann ofans o penal dan nou pei, e le direkter de pourswit piblik pou ena lalezitimite pou demann sa rapor la a Banque Africaine de Développement, ki nepli fer konfians gouvernman, ki nepli fer konfians l'ICAC. Me anplis de sa, nou ena le problem de Linion Eropeenn ki met Moris lor enn lalis nwar. E zordi, kan nou trouv seki pou arive divan avek sa lalis nwar la, li katastrofik. Le Premie Minis Pravind Jugnauth inn vinn dir ou ki li ti koz avek le Prezidan Michel, me ziska zordi, pa finn tir nou lor lalis nwar, e li tre probab ki seki Misie Michel inn kominike, se li pa pou tir Moris lor sa lalis nwar Linion Eropeenn inn mete la. Larepitasion de nou pei o nivo internasional inn antase, ke se swa o nivo de Linion Eropeenn ou an se ki konsern la Banque Africaine de Développement. Inn ariv ler pou sa gouvernman la lev pake ale, pou ki nou pei kapav respire, pou ki tou dimoun dan nou pei kapav ena lespwar ki nou pou kapav fer fas a bann defi ki pou vini divan, parski lasitiasion aktiel, si li perdire, me se sera lafin de tou sistem demokratik dan nou pei. Premierman, seki inn fer avek Labank Santral, finn depouy Labank Santral de nou pei. Dezieman, seki inn fer an term drwa bann travayer. E inn pas bann lalwa ki telman for pou kapav met dimoun deor, ki zordi enn travayer nepli retrouv so drwa. Trwazieman, abolision sistem pansion vieyes. Mo pou fer enn video spesifikman lor la. Dimoun pa pe realize ki'nn fer ar zot avek kontribision sosial zeneralize, me anefe, se labolision de sistem ki nou ena dan nou pei lor pansion vieyes. E kan nou get nou sistem parlmanter, se enn diktatir total ki nou trouve o parlman azordi. Le temple de la démocratie, nou Lasanble Nasional, inn vinn le temple de la dictature. E se enn sitiasion ki pa kapav kontigne, sirtou ki ou trouve Committee of Supply, kot bizin poz kestion lor tou bann item ki gouvernman depanse e bann depans ki pe propoze, pa'nn kapav fer, dan 20 minit, zot inn pas tou. Anplis, kan ou get koripsion a o nivo, la, zordi, Banque Africaine de Développement, me ena ankor bann lezot kes ki pou vini dan lefitir, kot ou pou trouve ki kalite koripsion ena dan pei. Apre, biensir, nou trouv le sey de det piblik ki'nn eklate. Zot inn aboli plafon det piblik, ki vedir landetman pou tout la zenerasion fitir dan enn fason ki ireversib, sof si ou sanz sa gouvernman la e al repas lalwa dan parlman pou sanz sa bann lalwa arkaik e barbarik ki zot mete la. Larepitasion de nou pei, kouma mo'nn dir, o nivo internasional, zame nou'nn trouv nou dan enn sitiasion kot nou'nn pran enn sal kou, kouma nou ete aktielman. Ziska bann Morisien deor pe dir ou zot onte kan dimoun zwenn e dir ki zot sort Lil Moris. Parski telman ena sa kalite rapor lor koripsion, lor bribery, lor lis nwar, aster inn ler pou nou remet nou sistem prop. An se ki konsern eskalasion bann pri, tou bann lartik ki ou pou al laboutik ou pou aste zordi, kan ou konpar li ar 2 mwa de sela, ou trouv ena enn eskalasion extraordiner. Mo'nn explike dan bann video kouma linflasion zordi inn vinn extreman for e kouma kan enn dimoun ena enn sertenn som larzan dan so pos, zordi al aste bann lartik dan laboutik, be finalman, seki li pe peye, li pe pey 25% pli ser ki seki li ti ete 2 mwa de sela. E finalman, mes chers compatriotes, kan nou get manier ki pe tret bann Morisien e anpes Morisien rant dan so prop pei, kan lalwa konstitision nou pei dir ki enn Morisien li gagn drwa vinn dan so pei, enn gouvernman manier ki'nn fer ek bann la, fer peye pou vinn dan karantenn, et cetera, pou fer bann tes mediko, li konpletman inakseptab. Pou tou bann rezon ki mo'nn site, ena ankor boukou lezot rezon, sa gouvernman la bizin ale. E boukou dimoun ki mo'nn zwenn, inn dir mwa, par exanp, ki nou ena bann sindikalis ki pe organiz enn lamars protestasion pasifik le 11 zilie. Biensir, tou bann parti politik osi pou partisipe, pou bizin ale, zot dimoun vini pou dir ki pa kapav les sa kalite kart blans la, kot pe fer sa kalite zafer la dan nou pei e tou dimoun res trankil. Me sa, li pa pou sifi pou fer sa gouvernman la ale. Parski kouma dimoun inn dir mwa, si zot, zot pe dakor pou ale pou montre ki zot proteste kont seki pe arive, me de lot kote, fode ki bann depite de lopozision parlmanter osi, zot demisione dan parlman pou kree enn eleksion zeneral. E kan ou pe kalkil 12 sirkonskripsion dan Moris, kot pou bizin ena eleksion, be neseserman pou bizin met eleksion zeneral. E si zot pa fer li, be zot ava pran zot responsabilite. Alor, mes chers compatriotes, inn ariv ler aster pou ou deside, parski labal, li dan ou kan. E mwa, mo trouve ki lasitiasion aktiel, se enn sitiasion kot nou pei, so demokrasi, inn fini kareman. E si pa fer nanye aster la, be nou pa pou kapav retrouv nou dan sa kalite Lil Moris la pou le prosenn zane ki pe vini. Mersi boukou.